Haalee lan ɓay on haarataa, wowlee lan ɓay on ronkataa, siidee lan ɓeydee innde an, ɗuuree lan ɓeydon jaw an. Koto jaw, mo no janngi goɗɗe, o acci goɗɗe ɗe sellataa. Ɗe o acci ɗen wattay mo geddo mo janngataa. Koto jaw artii kadi. Koto jaw hari neeɓu no hewtaade, e hewtii kadi non jooni. Awa teddungal e mooɗon, min Koto jaw, mi créanii en page YouTube keso. Jamaa dogee, tinna, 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 famɓe Koto jaw ɓen fof, tappoyon ka YouTube. So on hewtii ka YouTube, on tappii ka YouTube. Tappee jooni non, aron Koto Jaawo, windon Koto Jaawo, on yaltinon. So on yaltinii Koto Jaawo, oo ɗoo ko ancien jooni. Oo ɗoo jooni, naa oo woni mi gollirde. Mo mi woni gollirde on ko Koto Jaawo oo ɗoo, simple ko windii ɗoo, Koto Jaawo. On yii mo ka? Abono ɗon ɗoo, parce que peseeji amen ancienji ɗi humpano ɗon neeɓunooɗi, ɗi majjunooɗi ɗin fof ɗi artay woni ka page YouTube Koto Jaawo. Awa ñilkuɗi kadi ɓurtuɗi kadi welde kan no arde dey. Hihee! Mo nawna jalay hakkunde en e Allah, on jalay haa si ko ñiiri ko kulli. Yeeto on ɗum. Eyo, nde ɗon naatoya ton non, haɓɓon reedu mooɗon ndun, ɗaɓɓon misuwaar ko fittiro ñiiƴe ɗen, hara son jali haa on siññinike. Teddungal e mooɗon. Kono non dogee tinda abono ɗon. Mo abonaaki non wo, mo abonaaki wo, yo anndu pati makko ko ñanne.